Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'ın 15. videosuna hoş geldiniz. Güzel bir kahvaltı yaptık. Eriğimle birlikte bir yürüyüş yapıyoruz şimdi. Otelin etrafında gerçekten hava mükemmel. Biraz dedik yürüyelim, sonra duş alıp dışarı çıkacağız, gezeceğiz. Bugün bot turumuz var, tekne turumuz var. Önceden satın almıştık. Neydi Mert? O sitenin adı? Pick Your Guide miydi? Get Your Guide. Get Your Guide diye bir site var. Oradan aldık. Yani genel olarak aslında Avrupa'nın herhangi bir yerine gittiğiniz zaman oradaki bütün etkinlikleri bulabiliyorsunuz. Biz hatta Prag'daki klasik müzik konserlerinde oradan almıştık. Sormuştunuz. Görmüştüm birkaç videoda. Get Your Guide güzel bir site. Şimdi ben erimin keyfini çıkartayım. Biraz yürüyelim. Sonra çıkarken tekrar görüşeceğiz. Şimdi Footall'dan çıktık. Yani aslında akşam geleceğiz buraya. Şöyle bir yolumuzun üzerindeyken neler varmış neler yokmuş diye bir bakmak istedik. Neler yiyebiliriz, bize neler uygun diye şöyle bir bakmak istedik. Bu arada çok farklı mutfaklar var. Hindistan var, Vietnam var, Tay mutfağı var. Sonra Japon var, Amerikan, İtalyan, Yunan hepsi var. Yani bir tek Türk yok. Ama Türkler de zaten meydanı nomine ettikleri için çok sıkıntı görmedim ben burada olmamaları adına. Şimdi tekne turuna gidiyoruz. Siz de bizimle birlikte geliyorsunuz. Sanki bilet almışsınız gibi her şeyi paylaşacağım. Şunlara bak. O kadar enteresan bir yere geldik ki yani defalarca baktık, kontrol ettik konumu ama tam olarak şöyle bir yerdeyiz. O yüzden bir soracağız ve bekleyen bir aile var bizle birlikte. Onlar bize güven verdi açıkçası. Çünkü burası öyle beklenecek bir yer değil, aslında kafe. Ama herhalde burası diye düşünüyoruz. Koskoca tekne beklerken eğer bulabileceksek yani çok güleceğim. Bot buymuş. Yani çok güldüm. Burada da gişe var. Hani kızla konuştuk. Allah'tan İngilizce biliyorlardı. Dedim ki bu mu bot? Evet diyor. Çok rahat bir şekilde. Dedim ki çok daha büyük bir şey bekliyordum. Yıkıldı kız, bayağı güldü. Yani yapacak bir şey yok. Bota bineceğiz ve turlayacağız. Ay Allah korusun. Düşürüyorum sandım. Hiç güvende hissetmiyorum sanki. Emin misin? Bu. Umarım budur. Tamam, yeni güncelleme. O daha özel bir davet içinmiş. En azından yemek falan da var işte. Bir takım falan var. Biz şuradaki ahşap olanlara bineceğiz. Ama 5 dakika kala falan bineceğiz. Zaten inanılmaz sallanıyordu. Şimdiden midem bulandı. Of, keşke mide bulantısı için ilaç falan alsaydık yanımıza. Hiç aklıma gelmedi. Nasıl aklıma gelmedi bu? Şok içinde bakıyorsun bana şu an. Hayır, beni korkutuyorsun sadece. Çünkü bir saat sürecek. Bir saat. İstiyorsan bilmeyelim yani. Bilmiyorum. Allah'ım. İyi ki yemek yiyeli bayağı oldu. Yoksa sıkıntı oluyordu. Bir de yemek yiyecektik az önce. Bir de evet yemek. İyi ki yememişiz. İyi ki Footall'da bir şey yememişiz, yoksa çok büyük sıkıntı olurdu. Tamam, sakinim. Böyle bir şey bekliyorum, daha stabil. Evet, Captain on board. Çok sallanıyorum bakın. Sabit tutuyorum. Şu an hiçbir şey yok. Sallanıyorum yani. Şöyle bir teknedeyiz. Kendimizinkini gösteremediğim için bunu gösteriyorum. So, now that everyone is here, let me begin with a few words of introduction. So, hello, my name is Szymon, this is Paweł, and we'll be your crew for today's cruise. I'll be telling you some stories along the way, while my friend will be steering the boat.
so I hope I will not bore you to death along the way. But with that, let's move on to talking about safety. As you might have noticed, each of you has a life jacket underneath their seats. You don't have to wear them along the way as long as you're over 16. So let me ask you, do we have anyone else that's under 16 in here? Sir, are you sure? If you say so. In that case, you can put them on at any point. It's your choice. To do so, you simply put your head through here, take this belt, press the red button strongly, it has a very strong spring, untie it, wrap it around yourself, and later snap it back together. And if you don't have time to do that in case of an emergency, then you can just hug it. That will save you too. I'm not joking. Other than that, we also have 2 floating wheels on board, one right here and one at the back, and also a fire extinguisher and a med kit at the back. Lastly, if you'll have any questions along the way, then feel free to ask and I'll try to answer. And if anyone gets cold along the way, then we have blankets for you at the front. But with that, I think we may begin our cruise now. Let's go. Allah'tan en öndeyiz bu arada. Tam olarak böyle. Ve bu klipleri sizin için Mert çekecek. Çünkü ben bakamam. One or two. Here we go. Gidiyoruz. Burası 7. yüzyıldan kalma balıkçıların olduğu, yaşadığı bir yermiş. Ama şimdi buraları tabii ki yıkıyorlar ve böyle lüks binalar haline getiriyorlar. Oha, burası aslında kocaman bir otel yapılacakmış buraya ama kredi çıkmamış galiba. Sadece bu duvarı yapmışlar. Aynen batmış. O yüzden sadece bu duvarı yapabilmişler sembolik olarak. Başka bir şirket şu anda bunun üzerinde çalışıyormuş. Yani burası artık duvar olarak kalmayabilir ve bir otel inşa edilebilirmiş buraya. Burası da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Polonya'nın yaptığı ilk en büyük ticari gemiymiş. Atlantik'i de aşabileceği söyleniyor. Ve aslında burası bir gemi müzesi olarak kullanılıyor şu anda. Ve bunu yapan adamın adını verilmiş. Aslında eşinin adını verdiğini söylemiş ama kendi soyadı olduğu için yani aslında herkes gerçeği biliyor ama işte hanımının adını verdiği, eşinin adını verdiğini söylemiş her zaman diye bir esprisi de varmış hatta. Burası da özellikle bu şekilde yapılıyormuş. Çünkü şehrin bir mimari yapısı var ve yeni binaları da özellikle de nehrin bu hizasındaki bütün binaları da bu şekilde şehrin aslında olan mimarisiyle yeni modern mimariyi birleştirmeyi hedefliyorlarmış. Çok mantıklı bu arada. Şu anda bir müze olarak kullanılıyormuş. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılmış ve tekrar yapılmış. Ama mesela bunun için aynı şey söyleyemiyoruz. Bu bayağı şu anda terk edilmiş durumda ve birinin alıp, parası olan birinin alıp tekrar yapmasını bekliyormuş aslında şehir halkı. Çünkü
Yani içinin ne kadar harabe olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Mesela burası da özellikle bu şekilde bırakılmış. Çünkü 2. Dünya Savaşı'ndan sonra şehrin ne durumda olduğunun bir simgesiymiş aslında. Ama halk da bunu biraz hani komik bir şekilde ele alıyor. Neyse ki diyor buradaki tek bedava park edebileceğimiz alan olarak bize hediye edilmiş durumda diyor. İşte burası benim hep köprülerden önceki korkumdu. Diyorum ya hani geçebilecek miyiz, sığabilecek miyiz? Şimdi burada mesela eğilmemiz gerekecek. Biraz öncekini çekemedik GoPro'yla. Bir şekilde eğilmekle meşguldük çünkü. Ama bu borudan sonrakısı değil de diğer olan çok daha alçakmış. O yüzden onu çekmeye çalışacağız ve daha çok yatmamız lazım. Köprü de tamamen mühendislik üzerine kurulmuş ve aslında rüzgar geldiği zaman kapanan ve kapandığı zaman birkaç günde kapalı kalan bir yermiş. O yüzden de diyor ki eğer bu diyor artık kapanmak üzere, kapanırsa da diyor hani artık diğer tarafta kalırız. O zaman da bu botu satmamız ve atlarla birlikte geldiğimiz yere geri dönmemiz gerekir diyor. Buradan geldik, arkaya gittik ve şimdi bu taraftan gidiyoruz ilk defa. Burada mesela taksiler var. Deniz taksisi. Şöyle. Burada kullanabiliyorsunuz galiba. Çok enteresanmış. Söylemeyi unuttum. Burası aslında şehrin girişi. Bunların hepsi yeniymiş bu arada. Ama hepsi bu şekilde yine yapılmış. Mimariye sadık kalmak için. Buranın marinası. Diyor ki ne? Çoğu insan burada sadece teknesini sergilemek için tutuyor. Ama kullanmıyor. Bazıları hani yüzyıllardır buradaymış gibi hissediyorum. İsteyenler burada inebiliyor, isteyenler turu tamamlayıp oradan devam edebiliyor geldiğimiz yere. Ya o kadar güzeldi ki gerçekten eğer binmeseydik ve böyle hani sallanmadığını görseydim giderken çok pişman olurdum. Yani ilk başta çok korktum. Çünkü hani iskele inanılmaz sallanıyordu, midem bulandı, bir de beni deniz tutar falan. Ama gerçekten benim eğer midem bulanmıyorsa kimsenin bulanmaz burada. Ve şöyle bir şey de var, en öne oturduk. Bugün şu anda hava sakin. Evet, hava çok sakin. Rüzgar yok, tabii, dalga yok. Dalgalı bir çok kötü olur. Burası sallayabilir. Bence zaten yapmazlardı dalgalı bir günde. Bu arada burası ne kadar güzelmiş. Ben fotoğraf çekilip geliyorum. Geldim. Şimdi bu tur gerçekten çok güzeldi. Yani 25 liraya alabileceğiniz bütün bilgileri alıyorsunuz ve hani araştırsanız da öğrenemeyeceğiniz şeyleri öğreniyorsunuz. Çok güzeldi. Hani ve full İngilizce konuştu. Tur rehberi inanılmaz iyiydi. İnanılmaz akıcıydı İngilizcesi. Çakılan komiklikler falan gerçekten çok iyiydi. Şimdi bizi bu dediğim gibi burada bıraktı. Zaten herkes burada inmek istedi. Çünkü oraya gitmenin gerçekten bir anlamı yoktu. 15 dakika sonra zaten tur bitecekti ve hani tersaneye gidiyorsunuz. Aslında görecek hiçbir şey yok. Biz zaten inecektik ama herkes inmesi bana da sürpriz oldu. Yani bu turun tek bir kötü yanı var. Tek. Küçücük. Tabii ki küçük olduğu için çok insan biniyorsa stabil oluyor. O iyi. Ama yanınızdan büyük bir tekne geçtiği zaman o nehrin dalgalanmasıyla bayağı bir sallanabiliyorsunuz orada. Ama onun dışında gerçekten stabil. Yani etrafında hiçbir şey yoksa çok iyi. Bir yerde bu kadar güneşli ve aydınlık bir havada tabii ki girmek gerekiyor. Onun dışında bence biraz rüzgarlı olsa, biraz hava kapalı olsa, biraz yağmur atıştırsa
Ya bu tur rehberinin iptal etmesi gereken bir gün olurdu bence, ama öyle bir durumda yapıyorlar mı bilmiyorum. Ama gerçekten çok iyiydi. Yani diğer büyük tekneleri gördüm. Onlar sadece tekne, hani biniyorsun ve hani fotoğrafını çekiyorsun, videonu çekiyorsun, o kadar. Ya belli bir konuşma, belli bir bilgi aktarımı varsa da büyük ihtimal bir mikrofonla ve hani hoparlörle duyuyorsundur. Çünkü çok büyük, hani duymanın imkanı yok. Ama burada çok daha samimi bir ortam vardı. Büyük ihtimal diğerleri daha pahalıdır bu arada. Ama bu Get Your Guide'daki en çok tercih edilendi. Bence çok iyiydi ve gerçekten Mert'e bir kere daha teşekkür ediyorum. Mükemmel bir tur. Teşekkürler. Dün buradaki böreği çok övdük ve çok beğendik ama önümüzde bir sürü insan vardı, bekleyemeyecektik. Şimdi tekrar geldik. Şimdi siparişimizi verdik. Armutlu bir tane de soda istedik. Soda aldık yani dolaptan. Burada da limonlu vardı, naneli vardı, sonra üzümlü vardı, bir de armutlu vardı. Armutlu daha çok hani tatlı, şekerli, böyle güzel olur diye düşündüm. İçeride çalışan da Özbek Türk'üymüş. Türkçe de konuştuk, çok güzel oldu. Burası tam şurası, bakın. Burayı nasıl anlatabilirim size? Çimliği var şurada. Sonra burada hemen U7 var ve hemen buradayız, karşısı. Şu kuş biraz önce, hiç abartmıyorum, şuramdaydı. Ve böyle geçti, gitti. Yani hiç korkmaması beni o kadar şok etti ki o anda çekemedim. Ama yani çok enteresan. Hiç korkmadı mesela. Evet, şimdi geldi çiğ böreklerimiz. Ben yine peynirli istedim. Bunu da hani giderken eve alalım diye düşünmüştük ama zaten birazdan bir odaya geçeceğiz. Odaya götürüp koyabiliriz. Bu Gürcistan'dan geliyormuş. Evet, içi tam olarak böyle bu arada. Bayağı güzel. Ve çay ısmarladı bize. Çok tatlı değil mi ya? İşte Türk Türk'ü böyle durumlarda kolluyor. Ne kadar güzelsin. Dün geldiğimiz ve kalmayan eklerciye bugün tekrar geldik. Çok çeşitli ürünler var. Şu mesela Antep fıstıklı, fena değil. Earl Grey'li bu. Mascarpone şu. Fındık. Tuzlu fıstık ezmeli. Bal kapaklı ve fındıklı. Maçalı. Fırınlanmış beyaz çikolata. Sütlü çikolata, lavanta, tuzlu karamel. Bu da incirli ve biberiyeli. Çok enteresan. Biraz dinlendik odada. Kahve içtik, pumpkin spice içtik. Çok iyi geldi. Sonra biraz videolarıma baktım. Çünkü bayağıdır video editleyemiyordum. Biraz dinlendik açıkçası. Çok iyi geldi. Çünkü sabah çok erken kalkmıştık. Benim de bu bot tekne turu bir tık yordu. Ama şimdi dedik ki çıkalım. Otelde bir bira içelim. Güzelce sohbet edelim. Güzel bir gün kapanışı olsun bizim için de. Ve sabah erken kalkarız. Yarın için birkaç tane planımız var. 2. Dünya Savaşı Müzesi'ne gideceğiz. Ve balık yiyeceğiz. Yarının planları daha güzel. O yüzden gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu da beğenebilirsiniz. Ama gün henüz bitmedi. İlk defa deneyeceğimiz 2 tane bira var. Bunlar da galiba lokal markaların. Bir tanesi, yani aslında biz şöyle sorduk. Dedik ki biz Carlsberg gibi, işte Heineken gibi biraları seviyoruz. Hangisi en yakın olur? Dedi ki yani bu ikisi olabilir ama bir tanesi daha tatlı dedi aslında. Sonra da biz de dedik ki ikisini de rica edelim. Ben hangisini seversem eşim de diğerini içer. Yıllarca köpürtmedik bunu. Biranın bütün bu köpüğü midemizde şişti. Yani yanlış bu. Bunu köpürtün. Yani dışarı çıksın hepsi. Midenizde rahat etsin. Böyle içiyormuş. Böyle içiyor. Ben böyle rahat ediyorum. Usul olmuş.
Ya bu bence Tuborg Amber'in tadı ve 5.6'ymış bu arada. Normalde 5 olur biralarda alkol oranı. O yüzden ben bunu seçtim. Eşime salla.